بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على خير من علم فتعلم ثم علم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pungtina'i ku sin agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, lundang panen ku diyalem bayluks. Puas amban pudji sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk salawat sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibu-ibu pagsukur sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dambuli sin kaam. Tiya na isab kita bi makapagpunpun tuu diyalem tumpukan ta bi inin. Landu' ku sinna sin kaam sabab nin sin katuyu' bi pa timuk. Minsan kanian bin magsandal karu' bang pagbicharahan sin ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masi-masi in pa timuk bin duk masi-masi in pa kali bin. Mura-murahan pinaku sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang pa in kita bi isab tattap diyalem hidayat, duk tattap diyalem tunyuk sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin kabentelan. Duk yan agama ta bi agama Islam, me pungtina'i ku, lundang panen ku, sin sangem inin, sukul na sadja niya kapangurung ku amban kaam sadakka, amban aku, ga' niya kapagsadakka ku bang pilak atawa kan arta', buwat malaingkan amban ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kapanarakka ku sin kaam sin sangem inin sukul na sadja niya tabaw ta bi patuli, duk sukul na sadja niya kapangadjian ta bi sin sangem inin. Me pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in manusiya' tartantu kēmon kita bi yan miha kahapan duk mabaya' kahapan. Dumaing ke. Mabaya' hinidayatan duk mabaya' tinawfikan amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' kēmon iyan mabaya' kahapan duk mabaya' kasannyangan. Bang kita bi mabaya' kasannyangan duk kahapan, subay kita bi nuhut sin Qur'an duk hadis sin Nabi ta bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bang kita bi mabaya' ngeddo' kahapan amban bulak dunya, labi sin ellew pag-ani, ngeddo' kasannyangan bitu amban bulak dunya, ngeddo' riziki hap, ngeddo' pagdaya tuu sin bulak dunya, subay kita bi nuhut sin pinturu' Qur'an duk hadis sin Nabi ta bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Me pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang kita bi mabaya' ngeddo' kahapan duk kasannyangan, subay kita bi paligtas amban duk pahalli' amban yan puting atawa kan dusta', pa'in me amban silanganin. In puting inin me ummat Islam, sahadje-hadje inin saki nukit sin me manusiya'. Subay inin pagtawbatan pa'in me ulama'in, subay inin hinallian kēmon amban kabtangan nu, Yanaputing palagtik in della' sin manusiya' muting iya sipagkahi na Muslim, dambuwa' iyan amban sababan ga' niya' barakat sin kaelluman niya, duk ga' niya' barakat sin pag-usaha niya, duk ga' niya' barakat sin ginhawa-baran niya, sababan amban yan bang daran palagtik ta bi in puting kahaba' kita bi michara. Ini yan manga ummat Islam, subay inin hallian ta bi, duk subay inin jagahan ta bi. Apabila kita bi makaputing bichara sipagkahi ta bi manusiya', subay kita bi susi. Duk subay kita bi inin magtawbat, pa'in manga ulama in, pa'in manga ahlul ilm. Pa'in manga ulama in, apabila na kaw makapagputing sipagkahi nu manusiya', kalagihan iyan pa'in niya pagtawbatan nu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na manga ummat Islam, pag-ubus kita bi magtawbat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yan tawbat pa'in ga'i binalik-balikan. Dumain muting kita bi ellew inin, ubus puas amban pamuting lay mag-istigfar, magtawbat na ku pa'in niya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pagga makapagputing ku sin dambuwa' pungtina'i ku. Ubus magtawbat kaw, la'i na isab kaw michara magputing. Magtawbat na isab, manga ummat Islam. In pagtawbat in, manga ummat Islam, manga pungtina'i ku, lundang panayn ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yan pinag-alenan pagsusunan atawa kan ga'i binalik-balikan in hati sin maana sin tawbat, manga pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati ta bi manga ummat Islam, sin waktu kita bi pa'in nambahayang, pagga in kita bi dutu dem tumpukan ta bi bayluks inin, kēmon kita bi iyan magsambahayang lima waktu atawa kan nambahayang sunnat. Sin waktu kita bi iyan nambahayang, ini binassa ta bi sin kahaba' rakaat. Binassa we' ta bi Suratul Fatiha. Kahaba' sambahayang waktu. Kahaba' da rakaat binassa we' ta bi. Manga pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lundang panayn ku. Labi afdal, manga ummat Islam, hati ta bi ini maana sin Suratul Fatiha. Yan binassa we' ta bi kahaba' waktu kita bi nambahayang. Kaykahan manga manusiya', tau isab kita iyan nambahayang massa Fatiha, massa ayat, sumagawa' ga' kita bingaru atawa kan nilew bang ini maana sin ayat atawa kan Suratul Fatiha. Sabab niyan manga ummat Islam, sin waktu kita iyan nambahayang, subay hep kita bi iyan pahantap. Pahantap, panagnaan ba amban ngalab takbiratul ihram, subay pahantap ta in panambahayang in duk pangalab ta bi sin takbir. Duk damikkiyan, yan pamassa ta bi Suratul Fatiha, subay du isab hantap. Dumain bang nambahayang na in manusiya' kaykahan magdai'-dai', ga'i na bisan magsabtan in Suratul Fatiha binassa we' de. Sabab pa'in niya, ga'i ru pa'in niya takali. Lagi' bang nambahayang Zuhur, Asar, ga'i ru pa'in niya takali. Na pagga' Magrib pa'in niya duk Isa, Subuh, na takali iyan bang kita massa subay pinatanug. Na manga pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin waktu kita bi nambahayang, binassa we' ta bi Suratul Fatiha panagnaan الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sin waktu binassa we' nu اهدنا الصراط المستقيم. Ini maana niya, ummat Islam. Hati ta bi pahap sin waktu binassa we' ta bi اهدنا الصراط المستقيم, yan in maku kita bi hidayat amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maku kita bi hidayat, maku kita bi silan bentel. Pinaku we' ta bi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang pa in kita bi hinidayatan. Silan bentel, silan pag-agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In lan bentel inin, yan in gay kaw magputing sin kēmon lagtik sin della' nu. Sin kēmon bichara nu sin pungtina'i Muslim, subay kita bi maghalli' amban puting. Sabab nan, manga ummat Islam, apabila in kabtangan sin manusiya' ilamuran puting, minsan sahingga panganduwaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "O Tuhan ku, hidayatanun ku silan bentel," satiyap-tiyap luup sin kaw in pagputingin, gay iyan sampurna' in hidayat tudju kaw, manga ummat Islam. Inin subay kita bi pahalli' amban pagputing. Pagkahan manusiya', muting siya supaya bahasa pinikil dan taed we' de kahapanin, manga ummat Islam. Bang kita bi muting, pagga' tinali' we' ta bi supaya taeddo' ta bi in kahapanin, magkamali kita bi. Ga' niya la'i barakat. Sine ba in mag-urung sin rijiki? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kita na iyan muting, kinatawhan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kēmon lagtik sin della' nun puting, tartantu in kaelluman nun ga' niya barakat niya. Damikkiyan in pag-usaha nu ga' du isab niya barakat niya. Amban kēmon ine-ine kinabayaan nu tu sin dunya, bang paniya' nu in puting sadja, ga' niya iyan barakat, manga ummat Islam. Minsan kita bi iyan nganduwa, "Ya Rabb, اللهم اهدني إلى صراط المستقيم." O Tuhan ku, hidayatanun bi ku silan bentel. Yan in pag-agama, hidayatanun bi ku pag-agama, pagsambahayang saupamanin, sambahayang jamaa ha masjid, atawa kan pagbassa Qur'an, atawa kan kaul pi'il palangay hap, atawa kan addat hap. Minsan kita iyan maku sin Allahu Ta'ala, "Ya, O Tuhan ku, pamurahun sin aku in gawang rijiki," basta luup sin kaw in puting iyan, tartantu akahanun in baran nun. Ga' niya barakat sin kaelluman nun, duk damikkiyan gay tinayma' we' Allahu Ta'ala in duwaa nun minsan kaw kahaba' waktu nganduwaa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Izan, manga ummat Islam, subay kita bi pahalli' amban puting. Dusta. Hallian ta bi in puting in. Pagga' tinali' we' manusiya', bahasa ikahap sin siya bang siya daran magputing. Manga ummat Islam. Dumini ikahap, sumagawa' ikalaat, sarta' i bang kaw matay dalem kaputingan sadja, tartantu ga' niya kahapan nu amban bulak dunya labi sin adlaw kiyamat. Tabassa way kuwan sini sin Suratul Fatiha, manga ummat Islam. Bang kita bi nambahayang bu pahantap ta bi, bu tahati ta bi in ma'na sin ayat binassa we' ta bi, tartantu la'i pa sarta' in katalew nu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga ummat Islam, in manga sahaba jaman, apabila ne magsambahayang, pagga' in manga sahabat, apabila ne binassa we' de in Qur'an, tahati we' de ne ini in ma'na sin Qur'an. Sabab Arab. Bang tasabbut na in narka' jahannamin, magtangis hep siya. Mismis in buhi' mata rin. Sabab sin katalew de apabila tekka sin adlaw kiyamat, yan Inaka-aka we' Allahu Ta'ala kahalan narka' jahannamin. Nangis siya. Kita bi manga ummat Islam, minsan hatinen binahasa na iyakan, inaka-akahan kita bi we' me' kaulamaan, we' me' kaguruhan. In kahantang kahalan narka' jahannam, gay misan ngenning bahibuten bin. Gay kita bi isan makatangis, duk gay kita bi isan susi. Kasinduwehan pa me' ummat Islam magsaysay pa. Me' pungtina'i ku sin agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyesa nangis, minsan susi ga'i. Adapun bang takalenun na in narka' jahannam, subay na kaw magpatalibun amban narka' jahannam. Miki patalibun kaw sin Allahu Ta'ala amban narka' jahannam. Iyan me' sipat mu'min sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari in puting inin, damikkiyan ga' niya' barakat amban pag-usaha nu, ga' niya' barakat sin anak anda nu, sabab mu, bang takale we' anda nun, takale we' anak nun, puting sadja in kabtangan sin matattuy, napuru isab anakin muting. Na i subay kita bi maghalli' me' ummat Islam, sabab in kita bi matattuy, ina' madrasa iyan sin me' kaanakan. Anak ta bi iyan, kita bi bilang guru delem luma', na datuan ta bi amban puting in, amban me' kaputingan me' kaanakan ta bin, kuwe' sawpamanen bang niya' nawag ne. Bang niya' nawag ne sin mobile bi. Makasangkahin anak, akahanun pa'in ne, "O kaw anak ku, iye," pa'in ne, "manawag lay, bang niya' nawag magpiha aku, akahanun ga' ku tuu." Bu adapun i' du kaw la'i delem luma'. Na i me' ummat Islam dambuwa' amban sababan tinuan we' ta bi in anak ta bin sin puting. Na bang katuan ta bi in anak ta bin sin puting, ubus dambuwa' ellew isab muting du isab si ka'u, na tarta sinampak piyan we' ta bi, sarta' inamahan we' ta bi, "Way kaw," pa'in ne, "magputing tudju aku." Na way, amban taedda' way na in puting amban duwe matattuy. Na me' ummat Islam, subay kita bi maghalli' amban pinag-alenan puting. Kaisaanen, ga' niya' barakat sin pag-usaha. Ikaruwenen, ga' niya' barakat si ka'u duk si me' pamilya nu, me' ummat Islam. Ini parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dalam Qur'an Maha Mulia, إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bennal-bennal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bennal teed in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gay iyan nuan ka'u, atawa kan gay iyan nunyukan ka'u silan bentel apabila in lapal kabtangan nun sadja puting si pagkahi nu manusiya'. Me' pungtina'i ku si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalagihan tusi inin, subay kita bi magtawbat daran duk mag-istigpar daran si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in me' ulama in tusi ayat inin, إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Dinaak kita bi magtawbat. Bang kita bi mabaya', tinawfikan kita bi Allahu Ta'ala, hinidayatan kita bi silan bentel si pag-agama we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang kita bi bakas makaputing lay, subay pagtawbatan ta bi si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' gay ne pa in binalik-balikan. Sabab bang balik-balikan ta bi in pagputing ta bi, in lapal kabtangan ta bi, tartantuhun in ginhawa baran nun. Ga' niya' hidayat amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga' niya' hidayat, lisuan na kaw misan magbasa Qur'an. Lisuan na kaw misan pakale si me' kaguruhan. Lisuan na kaw minsan nambahayang hap masjid. lisuan niya kaw pakali bang niya' seminar. Sabab bu, sabab in lapal kabtanganun puting sadja duk kalulaan. Bu in puting duk kalulaan daran, yan in magbichara lawla, siga' niya' kagunahan niya, dambuwa' duwi sabihan amban sababan ga'i kita bi hinidayatan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita bi magpatalibun billahi umat Islam. Pungtina'i ku sin agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, in topic ta bi miyaan mura-murahan bang pa in mikit dalem jantung ta bi, dalem pangatian ta bi sarta' ga'i tahinang ta bi. Duk bang sine-sine makahinang in yan in magputing daran, bang pa in siya makapagtawbat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ga'i na binalik-balikan, kuwe' na ta balik ku ga' niya' barakat sin pag-usaha nu, duk sin baran nu, duk sin anak anda nu, apabila daran in lapal kabtangan sin manusiya' magputing sin pagkahina Muslim, me' pungtina'i ku sin agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang niya' la'i teddo' bi pangadjian in iyan tawpik amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang niya' la'i magkamali, amban aku duk amban saytan, maku ku kamaapan sin kaam, bang niya' la'i pangkal bichara ku andu', maku ku kamaapan tudju kaam, labi ampun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maid ku sin kaam sin lapal pagkilalihan ta bi, duk in lapal tahiyya ahlul jannah. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.